Hitanareo donc maro raha saobaoba amitsika côtier. Zoko be tsara ny vola amizah izy mitandregny. Igny le volaniko matetiky hoe za tsy olony toaka, za tsy olony sigarety, wala za tsy olony jamaly, fa za ndraiky za koa mizaha tsy eniky mivola dikan'izay za mandiniky. Za tsy manao omby vokiahitriky mipetraka manitrinitry, za mandiniky fa za mandiniky raha hitan'ny masoko, raha regny ny sofiko. Tato zay ary fa elaelan'izay maro raha matriky mavoa amitsika côtier. E tsisy resaka foko, tsoko misy mamadika zoko be nampidika kipoky, non. Fa za miresaka eto maha côtier atsika ndraiky le hoe maha malagasy araiky atsika. Atsika nefa ny mivolagna matetiky hoe gasy araiky. Gasy araiky magnino atsika magneky ampedivin'olo aroy. Gasy araiky atsika magnino atsika magneky vonen'olo. Gasy karaha atsika roa volagna fa roa gasy karaha atsika. Gasy araiky atsika magnino atsika mangigny raha mamparary fotsika, mamparary zanaka atsika, ray aman-drenitsika. Nefa ny atsika dradradradraka mivola hoe gasy araiky fo. Ke zany ihany volagna hely momba le volagna anareo hoe gasy araiky. Za boka tsy nandeha l'école. Za ndraiky nandeha l'école. Mba azavenareo aminakahy koa aminakahy azoko be hoe amomon'ino manareo volagna hoe atsika gasy araiky? Amomon'ino anareo volagna hoe malagasy tsy manjary? Za tsy mebaka. Raha roe zay mba tiako azaven'olo zay mety mahay magnazava izy hoe momon ino atsika malagasy marigny hoe araiky. Atsika ndray misy foko, ataoko hoe foko 24 fa ny soratindreo amin'ny académicien hoe 18 fa atsika 24 foko. Fa magnino atsika midrara malagasy araiky. Denko koa atsika mivolagna malagasy tsy manjary. Nefa ndraiky olombitsy, olovitsy détourner loatsika, magnambanimbany atsika, mamody vavatsika, adinatsika hoe fa malagasy araiky. Apetrako fagnontaniana iny. Aminakahy baka hoe anao koa malagasy, matsapa anao malagasy, hoe fa araiky. Raha mavoa gasy ry hoe mangotsoko aminakahy. Raha mavoa gasy araiky ry hoe marary aminakahy. Donc za mitsanga. Matoa zahay eto fa maromaro andra, maromaro herignandra, maromaro fanjava ary maromaro taogno zahay eto mivolagna, magnambara, magnitsy ary magname hevitry zay tsy hoe lampanjery, bokoa zay tsy hoe tragnony fagnahy, fa zay le araiky mampiasa hoe malagasy araiky. Mararinareo, mararinay. Zay koa azonay atao namody vava karaha nareo. Azonay atao ne nangigny. Zay mizaha. Parce que atsika zao fa tsy film visa A o za. Atsika zao fa tsy film visa C ou visa B. Fa atsika zao fa film visa D. Raha tsisy nanjary nisy amitsika Madagasikara io. Raha tsary nahazo atsika manjary mahazo atsika malagasy. Mba le fahasalavitry koa ny imagination-nareo fo, eritreritrinareo, dinikinareo hoe aia pays voa raha karaha voatsika malagasy araiky io. Question apetrako zegny, aia mba raha za eto pays na hoe firenena voa karaha tsika hoe malagasy araiky, hoe malagasy tsisy jery. Ke no volagna malagasy tsisy jery io manao nino?
ajojo, ao anao australien, ao anao américain, fa anao vola malagasy tsisy jery. Attends, atsika natokana Zagnahary nosy globe io taloha nitambatra nisaraka nibiagna karaha igny, atsika le agnatin'le raiky nahataka, tsy adala Zagnahary nagnataka atsika, ary tsy adala koa Zagnahary nagnamiatsika zay raha tokony tsy niritsika amin'olo, fa atsika jiaby ndre za tsy jery karaha nareo koa, za foagna karaha nareo koa, za gasy ndre za métis zegny, za fiera, za gasy. Ny tiako aviagna za mivolagna raha jiaby zegny karaha ty. Matetiky za teto mivolagna, atsika olombelogno, na métis anao na tsisy anao, na gasy anao na pétrole anao, na ino anao na ino, atsika olombelogno. Bonsoir frère, atsika olombelogno tsendriky nisy na vita nagnano remerciement Ndragnahary hoe ka le bon Dieu merci raha nataonao zay zanak'olombelogno zay niaigny. Non, atsika jiaby hypocrite. Ny sasany milanja baiboly ary andeha vavaka, ny sasany misanjy ary andeha l'église, ny sasany andeha kosoaly pitsiky ranomagnitry ary andeha kosoaly. Non, attends, Zagnahary koa tsy nivolagna anareo koa andeha hanompo za magnanaova sanjy, ao magnanaova ranomagnitry, fa hoe anao koa fa natsapa vatategnanao hoe fa za olon-Ndragnahary, io le tsy voatery anao mandeha l'église na anao mandeha maskriny na anao mandeha tsy haiko mivavaka amin'ino na mivavaka amin'ino no atao hoe anao losy nanompo Zagnahary. Non, anao ndre antranonao anao koa fa marandraigna anao mangala 15-10 minutes agnaby fandrignanao alhamdoulillahi rabbil alamin la ilaha illallah, amino anao mitsanga anao magnano jalonao. Raha tadiavin'ny Zagnahary amitsika ino? Mifankatiava ozy izy, finoany tany atsika tsy tokony agnadigna izy. Atsika jiaby mahay fa ho an'izay mahay agnatin'ny baiboly ny soratany tagnan'olo, fa tsy sotran'ny Zagnahary, fa le imagination-n'olo nanoatra le baiboly ny volagna, olombelogno karaha anao, karaha izy, karaha rô, karaha za nanoatra baiboly io fa tsy Zagnahary. Atsika jiaby mba azovy amitsika mba fa nahita nem Abrahama même Adama sy Eva zegny ndraiky nahita Zagnahary nanoatra, ao ndraiky nahita Zagnahary nivolagna. Imagination, imagination. Noho ny atsika tsy mahay hoe exactement baka ia zao atsika fahignana, baka ia naviatsika agnabony tany, nandeha le imagination n'olo manam-pahaizana hoe raha koa agnabo tsy takatra, igny Zagnahary. Azovy amitsika matakatra andagnitra. Ndre rô mandeha fusée amy la lune agny, est-ce que rô fa nahita Ndragnahary hitanay tamy la lune, ao hitanay tamin'ny étoile, ao hitanay ta Jupiter, ao ta Mars? Non, fa hoe mifankatiavana rô izy ary mamenoa ny tany. Mazava volagna zegny. Za tsy mahay hoe na olo nianatra na olo tsy nianatra nanoatra le raha, fa izy nivolagna hoe mifankatiavana rô izy ary mamenoa ny tany. Ke niany atsika zalahy mampagaga sy mampalany fagnahy, atsika mivolagna mamaky didivolo hoe
Ny tenin'ny pasteur mitandregny volagna ny azao vifonde ao mopera nefa ny atsika miboaka l'eglize ao adinatsika raha jiaby. Nino amizay raha misy fagnasasaha, fagnametsiny non afalalagna boariko eto volagna afalalagna kofa olo iny hitanao fa tsy nanjary raha nataony, tsy mety raha nataony naizy anao tsy aminany zalahy lalagna anao tsy mety zalahy raha ataonao fa izy koa izy novolagninao indroe intelo ny efatra tsy nidriky amy kabesonany amezameza mariry koa izy fa raha ataony diabeto zay mivolagna fitondragna ty tsy mety vraiment tsy mety tsy manjary raha ataony fitondragna ty aven'izay mivolagna zay le tsy mitady laza zay tsy mitady hoe starany Facebook karaha sasany hoe depoteny Facebook non fa ny hely anagnanay mba hitanay hoe ho tsara amitsika jiaby avianay eto mivolagna fotony ino atsika olombelo biby na magnangy anao na lehilahy fa le fanagnatsika fagnahy agnabognabony biby miaigny ndraiky karaha tsika reo avetsika magnano lamba, magnano pataloha, magnano kiloty ny kiloty, magnano silipo ny silipo, magnano salaka ny salaka. Ino le raha hoe egnatra fa tsika ne biby atsika jiaby me hoe atsika biby fa nohony atsika tsy magnano karaha le biby le vrai biby karaha lambo karaha fandroaky karaha maki karaha bibilava karaha tarondro nino atsika misiky zay fo ne raha tsy ragnatsika amy biby fagnahy misiky fa atsika koa ny palapala atsika ne biby atsika humain sauvage fa nohony fanagnatsika saigny ny fahaizatsika mikaro nampianarigny zegny nampianarigny nahay zegny nahay ary nianatra loso agnabo nahay nianatra magnitsy ny namagna tsy mahitsy tsy amy lalagna fa tsy zegny atsika fandragno karaha lion sagnatria koragna zegny karaha fandroaka miataolagna ao fandroaka raiky baka amy quartier vogasy ary nandeha niady amy fandroaka raiky amy quartier dalasy ary attends atsika nasonino zay taloha mbola maro rahalahy ranabavy indrindra fa ray aman-dreny mety mahay koragna anakaty zay taloha zay nisoma nagna sport io nisoma basket io nitety Madagasikara tamy resaka sport alaiko eto koa lazan'zegny Dynamo de Fima lazan'zegny Cosfap lazany hoe AS Jirama Cosmos Secrène Soma Sud Ascontoliara Sotema etc etc ao manomboko deuxième éliminatoire koa Toliara ndraiky Diego zegny agnano demi-finale na quart de finale anao volagna donc misy olo maty niany amy Kianjantafo tamizay boka tsy enky nisy gymnase ny Diego anao vola misy olo maty donc niany amy Kianjantafo tafara natao nandeha amy province le raha misy olo maty donc niany amy Tsena fana tegna mafana fa zay tsisy rancune tanane apetraka ne ma les sportifs zay les faux sportifs
Fanady miady voninahitry non miady voninahitry ny faritany non tsy maintsy mafana tsy maintsy choqué fa zay tsy mifamono faty zay tsisy hoe ka io tsy maintsy voneko avy aminay ry tsy maintsy mandeha miloagny miregle côte izy resy zay fandretanana fair play agnarany resy ro fandretanana fair play agnarany ary tam'izegny mpagnano sport jiaby mianatra tantaninarivo to ankamaroany surtout zay eto agnatin'ny jirama io to io koa presque mpianatra tantaninarivo to igny Zokiros volaniko namako igny tonton Patrick igny zay jiaby nianatra tamin'ny Sainte Famille teo za tsy professionnel tamin'ny volley fa za nanomponompo laboly tamin'ny volley tamin'ny AST Antananarivo zay nitarminy Sainte Famille or za misoma amin'ny Jirama Diego tsary nisy oalaoala zany ndraiky AST Antananarivo ndraiky Jirama Diego izy tsy fifankatiavana igny aminaka personnel amin'ny fonaka fa tsy hoe ka atsika gasy araiky fo nefa atsika famono faty noho nino noho le fitiavan-tegna io problemtsika malagasy égoïste atsika nde côtier nde plateau nde tsy aiko ia atsika malagasy égoïste ary indrindrandrindra atsika côtier tsy voasidrikitsika égoïste tsika io anareo moa mivolagna za tsy mivolagna hoe za tsy tia Tananarivo na hoe za malaigny Tananarivo zoko ny agnatin'ny maro tsy alany angafony tsy olon'ny Tananarivo jiaby tsy manjary karaha zay koa tondro mizaha atsika tsy atsika côté jiaby ny tsy manjary za ty volaniko nianatra teo 15 ans nianatra Tananarivo diplôme nakaja amin'aleoko to maro amin'olo tsy tioko bokako la vérité za tsy mitia za ty tamin'za mbola classe de ino primaire ndraiky za navy amin'ny nanonga CG lycée za l'école za tsy mivolagna bory magnontania ro manafy miaraka aminaratra aminakaro za tsy mivolagna bory zany à l'école nde magnano soratra ataoko volagna anaka mahazanaka varitra za à l'école za mivolagna anaka misy mpampianatra sasany io magnameza punition collé convoqué parent non volaniko taminazy wow malagasy araiky fo nagnino za maheno noky anao tsy maheno naka à quelle raison taloha nefany nisy ny atao hoe fiteny-paritra zay nangatako tamin'ny ministre ny fampianarana teto hoe ampidiana le fiteny-paritra maha malagasy araiky ny malagasy anareo mipetraka en France ho an'izay mipetraka en France en Angleterre tsy ako États-Unis anareo ndraiky nahita hoe la France jiaby anareo mila mivolagna accent parisien non Marseille ro manana accent ro mampiasa accent ro Lesty ro manana accent ro mampiasa accent ro Mulhouse Strasbourg ro Normandie ro manana accent ro mampiasa accent ro fa tsary nisy ke ataova fiteny officiel ndema tsika ty amin'ny foton'iny zay forcenareo amin'ny foton'iny nagnino atsika mivavaka atsika tsy mampiasa teny hébreu basa l'église fotony volany hébreu ane nampiasa igny tokony zay boka ampianary ataotsika l'église volagna hébreu ao volagna juif ao volagna tsekosovy fa tsika mampiasa volagna gasy atsika nanagna solotegna atsika tamin'ny fotoagn'androny Abraham ao eva hoe fa ty voatokagna ho anareo malagasy de ty volagna ataonareo l'église asa to karaha zegny le raha zegny le volaniko hoe tsy haitsika ny magnavaka culture de vie et de culture
mahanoano sakalava antakaragna non any ka iny raha misy zany vola amina anareo tsy tokony gaga abako anareo tsy tokony wawawa eto hoe atsika côté non tsy atsika côté ny problème agnabo ny problème zegny aveny amin'ny volagna eto apetraha iaratsika mitaky iaratsika mitsangagna état fédéral ambarako raha raiky anareo ko anareo fa matra agnontania izy mbola io oela velogno anao zokla jojob ezeb agnontania izy inona veny izy nadosindreo tamin'ny RNM tanosy agnontania izy baka pour une fois izy nagnano journal audio tamin'ny RNM anosy agnontania zoko jojob inona veny izy nadosindreo tao parce que izy nagnano teny paritra attends atsika jiaby nangigny tamin'ny andran'izegny fa heureusement nadosindreo tao izy namendreo place izy tamin'ny feonavaratra radio miparitry ny Diego izy ny tantana tary tanareo raha karaha zegny any ka amin'ny fotoagna zio normal izy alaroela reto magnambanimbany atsika magnandevondevo atsika mandiandia atsika aie le malagasy araiky dradradratsika aie le nosy araiky mahatokagna atsika normal ene niany amarefaka amare les jeunes milefa miala parce que fa trop tsary nisy tagnambony tany raha mahazo atsika malagasy ary zegny mahavany eto mibolagna état fédéral budget provincial fa atsika koa mbola io centralisé io anareo kaza aza mivonaka atsika côté gogo atsika tsy gogo fa atsika tsy mifankatia boko atsika tsy memrehina za raha mahazo toliara azovy tamile 5 province mba nanagnampy toliara zava raha mahazo zay mbaribe azovy tamitsika 5 province nagnampy zay mbaribe or que leran tsara raha merci zalahy ko tsy anareo zigny igny le hypocrite volaniko igny atsika tompony fone magnapocrite tegna atsika ino amizay iboany raha jiaby io pesosy any ka le olo mavandy mamitaka atsika zay latsika mera za koa lany io ataoko karaha zegny tanàna ataoko karaha zegny commune tsika mba agnontaniako koa nanaro ambaraza tongona aminaka eto quelle commune azovy mera na vita nagnano raha nivolagny tamin'ny propagande atsika mikoragna eto mba ambaraza tongona aminaka azovy député nitsangagna mariny na vita niady nagnano raha dalagna amin'ny commune tany naveny na halany izy non la tseniky nahita tseniky nagnano ny mitsangagna misy fa na vita tseniky hitao ndero mitsangagna zegny atsika ny fidoro atsika mbola miala izy ko nanjary karaha zany ka kona riendreniny izy miady araiky fa lerany andegnany fety andi tsinjaka baly andi giaka toaka andi giaka barisa andi hina biorogno atsika jiaby kofa vita zegny adigna atsika olo or ndraiky le araiky mamona atsika ry mavandy mandrava tanitsika mandafy tanindrazagna atsika igny ndraiky lolo avy tsika tapondao bes tantsôroko jiaby atsika
vous êtes des cons, on est des cons, on est des malades. Tirony marary fanaro, tirony adala fanaro, anareo 33 millions. Atsika jiaby io koa nitambatra, nitsangana. Ro io vola amy raha ataondreo, fa tsy legna atsika, veka dendroky, nareo boka via ty. Nareo mamevitra zay amy tany misy zay ty, zay tsy marary. Marary koa zay ty. Ino aretigny neny tamy misy zay ty, baraka. Baraka ataondreo fitondragna io atsika, amy tany misy zay ty, zay fa megnatra, zay ty malgasy. Oui, zay megnatra. Megnatra, complètement megnatra. Zegny aretigny ary aretigny hegnatra zegny aven'izay mivona. Alohatsika hitsangagna jiaby. Zava namatsika africain aby reo. Atsika africain mafaiky, africain. Fa ro raha koa fa mamango amy fiaignanandreo, ro jiaby mitambatra. Ro jiaby miaraka. Zava namatsika arabo aby. Syrie, président Syrie, nagnano izy rôle natanjaka izy io. Parce que le peuple uni, le peuple nitsangana, nitambatra, hoe non trop, fanagnatsika, aregnatsika, ngovotsika. Ro tsy mahevoko mihina izy. Fa atsika ry mahevoko tagnana jiaby mipopoko, anao fa matoetsinia. Non, mbola merci. Estantsoroka anareo. Zegny aviako hoe atsika gasiny tokony remercie le monde. Agnisany, volaniko hoe tegna agnisany mitana le mot fiavagna. Mot fiavagna io anao ndeha amy pôle nord, amy Eskimo agny. Ro tsy mahay hoe ino amy volanandreo le fiavagna, fa fiavagnana zegny edy ahaizandreo izy. Anao ndeha mipetraka ia, fa fiavagnana zegny edy mampiavaka atsika. Or atsika koa andreo mandroboka le fiavagnana atsika. Anareo mamevitry ray aman-drenitsika taloha tamy 47, tamy 58, niady nitaky le fahaleovantegna, nandatsika liondreo amy tany, tsy tiada. Ro koa natsapa fa fiadagnana le fanjanahantany ro tsy niady. Banjaindreo teo tsika ohatry zay mbola colonisation, mboka raha La Réunion, mboka raha Martinique, les Antilles. Atsika ohatry zay mbola karaha zegny. Matoa Mandela nitsangagna maty koa izy, maty ndraiky nigadregna 20 managnambiny taogno. Fitiavany tanàna anazy. Sisaky izy nazo. Aia amizay Afrique du Sud. Matoa niany Côte d'Ivoire. Mbola miady. Raha mbola tsy ampy amindreo. Atsika jiaby nefa tongotongno Rwanda niady. Terre civile. Tsy hoe niady fa niampiedivy. Zegny ane raha misy amitsika Madagasikara zao. Atsika ampiedivindreo. Fa atsika tsy mety misy jery. Za vola ampodiko ndraiky. Zay mivola eto. Zay tsy mitady hoe star. Na hoe mitady hoe malaza ao tsy haiko sénateur amy Facebook, ao député amy Facebook. Non. Marary fonay zay amy tany misy zay ty. Anao mandeha bureau, vous êtes malgache. Anao malia. Anao fier amy le tanàna anao. Anao tsy malia. Anao marary. Hoe tanànaka ndraiky sakoriagna. Tsy possible. Zay maharegny marary. Raha mahazo anao ro tanàna ao. Atsika koa mandiniky. Ndray fivolagnanay teto fo. Fagnitanganay nareo teto fo. Afa considéré karazana hoe force énergie nareo. Arma nareo. Matoa zay aty.
mivola masineny bien sofiny mariny raha tsara. Donc pourquoi zay tsy namenareo raha tsara koa zay ne raha tsy jery raha tsy saigny karaha mpitondra atsika nareo ne namena vatomay milanareo meo fa zay mitsanga zay hoe tsisy fitiavan-tegna fa atsika nkadalen'olo zalahy amin'ino festivaly inauguration amana karaha zegny non normal atsika ndeha tondro raha karaha zegny parce que atsika tsy mety avy jery anika ndre misy avatsika vonen'olo amy famonoagna olo amy barbarie atsika tsy jerendreo parce que hitandreo ary olo tsisy jereo mbola agny lino amizay calmendreo tsika amendreo anti-inflammatoire hoe aty doliprane baka nareo calme atsika mangigny nefa io tsisy toy firy zanaka atsika côté ny vonegny firy zanaka atsika côté maty firy zanaka atsika badoegna zafitsika badoegna ro manjakanjaka atsika boko mivola fa atsika côté atsika ny tokony magnanitra namatsika tonagna anao akory tsara be tsika ty anao enao ry atsika kone tomona tarita le monde est l'envers frère le monde est à l'envers fa nivadiky globe tegna avy amin'ny rano kilomajanga hoe globe nivadiky maskiny losy mpagnarivo ampagnarivo nanjary maskiny nibady magnambaka ny maheraha zegny raha misy iony mba koragnesy koa kabaro ny bady ndraiky maheraha io mampalahelo tetsaigny ino fo antony atsika milanja baiboly igny mandeha l'église ary ino fo antony atsika avy l'église mipetraka lera mon père na pasteur mitory teny andeha agnampy nombre-n'olo agnatin'ny tragno ben-dragnahary donc zegny baka atao fa izy koa nandeha nivavaky izy koa nangala premier communion izy koa nivita confirme non attends azafady impossible le monde à l'envers fa les humains devenus en l'envers zegny tenky nivadiky du nord nandeha sud sud nandeha nord fa atsika tompony nivadiky nagnano tsogola batita fa miantogno parce que atotsika robaka tegny robaty za tsy amao fotany mandry maro raha nandalo tamy zanaka amy côté zao be tsara hitanareo ny vola koa resaka favoaza za mangigny za mizafo fa niany zay vola il y a 4-5 jours zany volagna teto hoe ndraiky président eky nividy faty amanakara nataon'igny nividy faty na iny tsy magneky magnano autopsie ataovy autopsie zava raha nandalo zao io be ny tanànany talata volonondry pe sonamo azafady ry fianakaviagna tsy mamofo tany mady izy koa regny ny fanjakagna reto fa agnano autopsie ny fianakaviagna nilome ny ringiringy ny azakazaky ngay bomba nandeha tary sakana lanza atao autopsie mahitsy nambela atao autopsie ambila atao autopsie hitany vahoaka eo ny marigny iny raha nandalo tsy nandeha ry bomba iny raha masina téléphone portable ny madame portable ny raha monsieur tompoko la a quelle raison déjà tsenky monsieur Richard Valmanagno bomba anao tsisy droit mangala téléphone person'olo io téléphone io matoa izy natao hoe porté
avy am'le portable io ninakay koa fa tsy vadiko zanako anao tsy haiko tsokôkokon'olo bakay andeha angala telefoninaka à quelle raison io karaha carte d'identité naka fa io le raiky carte d'identité mobile ina misy atsika jiaby mangety bomba nanjary tegna vraiment bomba ben oui ino droit anazy mangala telefoninaka za nata maty tsy volana tsisy droit izy mangala telefoninaka en plus en morgue agny izy mandeha n'importe quoi dikan'izay boka mahagna amy raha tsy manjary ataondreo boka rô araiky zay firy avatsika malagasy natakongo rango mbola fanjakany ngiay azafady ray aman-dreny miala satroko za général Gilet hoe efa mandeha fanadihadiagna efa tagnanay fanjakana sy ny gendarmerie ny rara aia résultat fa firy taogna ny alany Gilet amy fitondragna aia résultat n'olo ny vonegna takongo aia le fanagnadia atsika nahita atsika naregny suite tsisy ny maty fa ro tsy miasa lohanao maty ro tsy miasa lohavanao maty aroe zay fatelo firy zanakatsika anabavitsika rahalatsika za boka raha nandalo tao Mayotte vraiment sampy firy semaine nagnino hita olo nagnano raha tsy jiaby ke nagnino amitsika Madagasikara io tsy hita miracle nino loatra fagnadiadiagna io tsy mety vita ary tsy mety misy farany hoy izy DG naka zay tamza mbola niasa boko za nde retraite matetiky za mandeha bureau za magnano blabla hoy izy DG ça finira quand hoy izy bonjour ty anaro nefa ny vaza io mbiagna mo vita bonjour ty hoy izy tout le temps bonjour karaha zegny koa mbiagna mo vita fagnadiadiagna jiaby novolagninareo fa mandeha fagnadiadiagna mba tiako valianao koa zegny ministre ny fitsaragna mba tiako valianao koa zegny ministre ny filaminam-bahoaka aiza le fagnadiadiagna volagninareo fa mandeha fagnadiadiagna ino antony fampandriagna andrisatsika vahoaka fa zo ndraiky koa eto tsisy adipoko tsisy fagnakavavagna fa zo ndraiky koa ry maintsy malama petiky solution boaka ry mpitondra teny amy gouvernement boaka amy télévision boaka ty miaro mitsangagna ndo anao mandeha amizao amy prison olo marindro ndraiky olo somandro songondro jiaby tsisy migadao fa nitsika vahoaka madiniky zanaka ambany tanàna zafiny ambany ravinahitry nindro tekindro ia manjakandrino nitsika ia magnontany baka za nitsika ndraiky nivonegna amy prison mbola tsisy fagnadiadiagna ndraiky niany heureusement zay avany mitsanga fa izy ndraiky mbo avy nakafa ambarako ny tsy ambelako ro aminany tsy ambelako ro boko ka za tody za volaniko nitsika ia nefa io za tsy miady kasany zanakan'olo fa aia le mo hoe malagasy araiky fo araiky amin'ino matsika ty égoïste fagnambaniagna fagnabarbariagna namagna zegny le hoe malagasy araiky fo anao mandeha aminakary tragnonaka vakinao anao mifindra ry tragnon'olo ary vonenao topotragno zegny raha mandalo amin'ny ambario beozio io mba nisy fanjakagna antsangagna or zay teto fa nivolagna plusieurs fois tsy le soro na festival na nino ataonareo amin'ny ambario be ny problème fa
le valiny baka eo aminay kabary problème mandoto tanànanay ndre maire ne tsy mivola ndre député ne tsy mivola préfet ne baka milary OMC baka tsy regninao foeky isan'andro anao marigny olo voaky bay vaky trano amin'ny Ambaribe isaka vita somarô tsy volagniny amin'ny Ambaribe misosoko atsika boko mivola hoe ilaigna nefa atongavan'ny tourisme oui bravo amin'ny Ambaribe fe tourisme navy aminay ao tourisme nay mamaky trano aminay ao tourisme nay mangalitra zegny raha misy amin'ny Ambaribe anaka tsy nangoengatra mivolana zegny raha marigny fotony tsy miintéressé ro raha zegny tsy manteky amindro izy koa ro vaky trano matetika na vaky tomobily matetika ro misy jery fa zo atsika samy madiniky mifamono anao zalahy miala baka an-tany misy anao avy an-tanànan'olo andeha ngalatra andeha ndrava andeha mono non attends zegny le hoe fihavanana zegny le hoe fifankatiavana non olobe tsika volaniko imagine na tantareko teto Ampody Ambanja iny taloha tsisy bureau administratif teo tsisy bureau mpanjakana taloha bureau mpanjakana ny Ambanja taloha Ambaribe zegny aven'olo taloha baka Ambanja fa fonctionnaire mandeha miasa Ambaribe les seuls name samby rano be mazava Ambaribe tafara Ambanja vo nisy bureau d'administratif fa tsary nisy zegny taminay tary anao volaniko taloha anao mandeana Digo mipodiana na anao mandeana Tananarivo mipodiana na anao mandeana Toliara na anao mandeha Andafy mipodiana tragnonao ndray tsy migado anao volana amin'ny jirany na anao volana mamanao ndray babanao za ty andeha tragno tsy gadraiko fa reo tragnonao tsy migado tsisy fandraitry volaka fa zao boka ataova zegny Ambaribe ndre anao mbola miambigny lakoko magnondro anao folo fa migaiky anao tragnonao vaky non attends nefa ny atsika isan'andro ny change koa ny change koa azovy le michange commissaire président tribunal niove commandant de brigade CB niove tsara le fagnovagnagn'olo ny important les sécurités publiques tadiavinay vahoaka fa tsy anaro avy ao voky loso soloagna koa mamono non attends atsika andeha ia zalahy boko atsika andeha ia na ino taloha volaniko tsisy anareo zao boka andeha vola aminaka le monde nefa mitombo population et alors contraire les populations mitombo koa les sécurités publiques fa tsy zegny anao miza ministre araiky garde du corps nazy ata 20 anao miza président garde du corps nazy ata 100 fa anao vahoaka re temboy bonsoir temboy tampoka anao mikaiky ro amizay andamina fo mbola ao ma le olo tatranareo tsara le olo tatranay ny important avianareo magnano enquête nareo mizaha ataonareo raha ataonareo aboa le suitiny suivi ho iziziny vazaha fa tsy zegny rasasany aby bakao bon fanazonay izy ty bon zavatsika io bye Brazil mampalahelo le toetsaigny mampalahelo zay izy io koa tongotongony mpitrany Andafy eto zay koa donc nagnano ka nataonareo navy za fety amin'ny Ambanja na Ambilobe na tsy haiko Toliara na Tamatavy na Ambaribe zay namaky tragno zay nangalatra zay namono zay ohatry zay fandroasin'ny la France fa ela zay ndroasin'ny la France fa zay tsy matoetsaigny zegny zay mitady raha hitanay regninay tsara andesinay antanàna amienay olo antanàna ty zalahy raha tsara tagny io ne tsy voately voandalagna na ravindalagna andesinao hoan'ny havanao na ny namanao antanàny le toetsaigny andesa amezaro
zaramindro ahaizandro hoe hatsara zalara nandesino hoe fankasitrana tsisy bebeny eo amitsika olombelogno ary zegny maha olombelogno atsika fankasitra mankasitra ary avatsika roa zalahy mitsangana haligny matsagna magnambaratsika raha tsy manjara mantriky amitsika ty atsika zalahy haboko mba mifoazy mifoaza io ne nambarako teto lamba midokany baka raty parce que mandeha boka bruit MRFM source MRFM tsy haiko nino non tsy agny ny objectif ny alatsika agnatin'ny jaly ndraiky ny adagnatsika amin'ny aregna misy anagnatsika tsy tokony ampamosary atsika no tanjone fa le mouvement andesinay igny andesinay titre hoe vogno zay hiaro tanindrazana vogno zay hiaraka amy zana-bahoaka ary vogno zay hiaro zana-bahoaka zay ne tsisy basy zay tsisy milisy zay tsy nampianariny ho tireur d'élite ho loso sniper karaha sasany fa vavane jirine fagnahine amezany anao ho tenareo izy atlema pitramaka beso amary tsy tianareo izy aro raha karaha singome ary io amizay nareo mitandreny karakory mavokany donc za mivolagna atsika kaza sahiragna miady eo zanaka amy folany o zay hoe ny folany tsy agny objectif tsika zao hoe himpody hagnampody ny tsara ny egny ny ray aman-drenitsika taloha na de teo ara le fanjanahagna ny baribary ndraiky le fanjanahagna ankolaka ke izy baka nambarako teo igny fanjakagna azy io tsy mijery vahoaka anareo akazakadalendro io tsisy fanjakagna mijery vahoaka zay na fanjakagna fohy be na ny OMC na ia tsisy fanjakagna mizaha vahoaka zegny io fa Dracula ro io Kongo mantsiny ro io andihina liotsika andihina angovotsika andihina tanjaka nambelan'ny ray aman-drenitsika c'est tout zio atsika tsisy fanjakagna Madagasikara tsisy fanjakagna zegny tegna ambarako ny mariny anao koa misy vola anao manjaka fa anao koa fa tsisy pesosy mangala coin zegny raha misy Madagasikara ke zay naviako nagnontany mba havalia koa zaho hoe aia dans le monde entier misy raha mahaboatsika gasy en Israël ndray misy la guerre ro misy rano ro misy électricité ro mihina fa la guerre ndraiky andagniny karazeny koa aia Russie ndraiky ingay agnilan'io io fa firy fanjava ro zay niady angalatogno fa ro toujours miegny peuple andreo tsy tapenambava peuple andreo tsy ampidirigna prison peuple andreo tsy atao zegny hoe fa la guerre entre reo samy matanjaka fa antsika zao moa olo magnano la guerre amitsika mba tonona aminakako effectivement mon frère azovy magnano la guerre amitsika Madagasikara eto mambarazabaka azovy mibombardy atsika azovy nitivitra atsika ko tsy mpitondra firy olo ty firy ny fitondragna ty zay ny voneny fitondragna ty ino raha ny volaniko isaka fitondragna ty magnano événement io tsy maintsy misy lion'olo latsaka na avant na pendant na après tsy maintsy misy liony zaza gasy ary malagasy latsaka tsomba tonga saigny eky atsika fa ozogno ane zegny ozogno ane zegny izy ka lera gn'ano raha andatsagna lombahoaka
andatsagna lozanam-bahoaka agnaty fagnanaovagna raha vita asanao tao toujours misy faty tsy faty araiky aroe fa faty mandeha polo roapolo telopolo atsika mbola manginy be oui mariny volainao dodo zava taity Haïti nisy raha nandalo grave nandritra ta Haïti fa reo tsy pauvre motrondreo mandeha ranondreo mandeha vahoaka miaigny mihina normaly fa reo tsy pauvre boko reo tsy dernier karaha tsika ndra zahava ran misy Haïti nefa ny Haïti gravy atsika koa voara karaha vo Haïti tsy haiko antanisy atsika tegna tsy haiko ke aza pedivin'olo atsika riavako aby ro zao ne inambarane teto za misy ndro nivola ro zao ne mila gnano état de royaume maty vazaha misolo vazaha ino raha misy tsy adala zoky be teto nivola nagname bomba marera mialy ndraiky zanany za afaka kabary tamy Sadeky tsy mbola teo fo zanany za mare koa nivolagna mialy fitsaroviko izy ino zao diany zanakanao tamy Sadeky to sa zanakanao tsisy kosy tamy mbola hely de ndengala sadika mialy volaniko zay ino diany zanakanao amy Sadeky sa anao tsy navanga koso ny zanakanao de ampidirinao amy Sadika koa zanakanao mialatsiny atsika jiaby lo manginy mizaha de tsika ty nanjary sovaliny gauche ty gauche atsika jiaby gauche droite atsika jiaby droite assez atsika jiaby assez debout atsika de stand up get up wind up nanjary karaha zay fiaignana ty heureusement ka président tsika tsy mahay volagna anglais ino baka mbo tokizako baka io kabariky anglais iny atsika zalaboko atsika maefa olobe tsika nagniry ary volagna apetraka n'olobe mahery hoe olobe tsika magniry hoe zanaka mandevy ray aman-dreny fa tsika zao ne fa lany ranomasony ray aman-dreny mandevigny zanaka teteky ane ro ray aman-dreny reo tsisy zanaka levigny or zanaka atsika boko koa ataondreo l'escalier lera ro hitady place mpianatra ataonino fa lany ray aman-dreny tsisy ranomaso hitomagny zanakandreo maty parce que fa tsisy eky baka tsy haiky maty anao maregny tsy haiky maty no attends franchement andeha etsika ty jiaby zegny nino tsy fanjariany politiky amitsika ao atsika mavandy masake miboaka eto amindro volagna mpagnano politiky roe nianatra politiky tahiero école politique tahiero ny anarandro anao magnampy politiky zay no nisy l'école ny anaranao politiky école politique fa ro ambaraza azovy amindro jiaby amy fitondragna io même ivela amy fitondragna vola fa hoe nianatra tamin'ny école politique mboa io baka zay masaky mivolagna zay aboa diplôme politique ny anara tefy ampatagna kofa bivava mahazo pesosy mehe mitsangana mehe mivolagna ampiagna pesosy aboko amizay ino amiagna place le compte est bon oui juge une chiffre et des lettres zay fandrosoa zegny atsika mivola hoe Madagasikara mandroso ry sasany masaky mivola président fa magnano fa tsara raha ataony nefa ny tanàna misy izy any tsisy rano tsisy motro ndre lalagna ny tanàna misy izy fo tsisy izy mivola fa président magnano n'importe quoi tsy fagnanaovagna téléphérique neny atao hoe magnano nandeha io zao téléphérique ny antony zay technicien teto fa nivola nagnazava na za na mon frère Fabre na i tonton Patrick tsy haiko hoe ino technicien ampiasaindry zala reto
mampiasa hoe ke groupe électrogène andifasana téléphérique za tsary nahita e tsendriky nahita aia pays mampiasa groupe andifasana téléphérique. Vous êtes malades les techniciens. Cathéter io cathéter câble io mba gnontany reo technicien volan reo misy fagnahy mahay raha diplômé nalegnana atao io hoe firy volt andesin'io câble io, firy volt courant andesin'io câble io. Amte ke anareo nde mpiasa groupe électrogène andefa téléphérique n'importe quoi. N'importe quoi. Za mihitsy nivolagna teto. Nde société nagnano raha io fo, nanangagna raha io fo. Managna sanction en France eto, naboako teto. Tsy mahazo manangagna raha en France eto. Parce que nanangagna trop temps teto. Téléphérique io sanctionné ny fanjakagna ndraiky niana mare tety. Non, ino kam nandeha nagnano raha amitsika Madagasikara. Vous êtes malade. Vous êtes malade. Nakanambarako ne. Aza regniko bokoka aza hitany masoko hoe havako na namako niondrogna io asasaiko amilay voetedy. Sintragna anao mivola aminakazy lazako be amia poison koa za amia odiny valavo koa za na amia beladone koa za hoaniko baka za maty mba fahiko za namono anao fa anao ndio androgna io vonen'olo lokony ino agnaran'izo poison fagnamezagna poison tsika gasy io tsy matindroa antety atsika vonendroa andagnitry malaky lavy amin-dragnahary zegny koa hoe poison io poison fa tsika tsy mety mafitsery. Ikoragna za momba an'le autoroute asiako teny hely hoe tsy be. Asanakahy eo arere anakahy matoa za nahazo retraite 17 ans service. Za tsendriky nahita agnontaniako atsendriky amitsika Madagasikara ao atsika ao managna auto-école maro, c'est-à-dire misy armateur auto-école apetrako aminareo armateur ny auto-école ny fahaizagna anareo code de la route hoe mba aboa aminjoky be kony aminareo armateur mampianatra olo mitondra automobile mampianatra olo code de la route à Madagascar ao hoe aenta misy borne kilométrique misaotra hoe AR mba zavy aminay kony ino le AR amin'ny code de la route. Za aloha tsy mahita za tsy mahita. Ino le AR amin'ny code de la route borne kilométrique andeha atao hoe AR nanjary Andry Rajoelina amare vita autoroute Tananarivo ino Ambondromamy Diego andeha atao zao koa AR4 Andry Rajoelina 4 angatako raha zegny mba avalinareo manam-pahaizana anareo mivolagna manam-pahaizana a Madagasikara io indrindra nareo mampianatra code de la route à Madagascar. Ino moa ny atao hoe AR amin'ny borne kilométrique. Za tsary nahita raha haiko boko ny anarako za nangala permis aboko ny anarako tamza nagnano asanaka ma BTP bâtiment travaux publics za atao hoe autoroute. N ny atao hoe national. D ny atao hoe départemental. C ny atao hoe communal. Fa za tsy nahita AR e. Aia kony ingénieur nino andeha hamorogno monde entier zao nde amorogno anareo koa hoe fa
aminay Madagascar agny autoroute ne AR agnarany. Dieu. Mampalahelo. Baka atao efa namorogno, baka atao efa nagnano. Non, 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 non. Aminaka raha roe fa AR, na izy aller retour, na izy auto trait d'union route. Basta. Fa za tsy mety agnatin'ny code de la route tsy haiko anareo mahay permis plus que ça. Mba maromaro tanàna en Europe volaniko hitako, mba misy koa pays africain hitako. En Europe raha haiko indrindra indrindra. Anao koa mangalo autoroute agnabo ary misaotra roy. Exemple amiako, izy koa izy 87 autoroute igny atao hoe A87. Agnilan'izy io misaotra hoe E87. Ça veut dire A igny autoroute 87. E igny couleur verte hely zay izy agnabo io. E87, européen 87. Igny le E vert hely igny hitambarany Europe jiaby. C'est-à-dire zegny koa ry zala anglais, ry zala suédois andeha en France, ro mizaha E igny, E87, ça veut dire hoe autoroute européen. Fantsy ary andeha morogno zegny ro AR, Andradjuela 1. Kankra ro frère, kankra, mangalataka iky, mbola tsy aminany fo. Vraiment nareo kankra. Abokona vola haza ingénieur, zay armateur. Normal. Amitsika agny olo mivanga permis. Parce que les armateurs doutent kely. Miala tsiny zany volagna zegny ialako tsiny, ialako fony. Anareo armateur ny auto école magniky raha karaha io. Poirny kilométrique andeha atao AR. Code de la route taia ambaranareo zay. Mba hela niasako tamy lalagna. Za tsara naregny AR, poirny kilométrique. Fa hela ny chaîne nationale. Nagnino tsy nataondreo AR A4 io. Ino? Route nationale 4 io. Na route nationale 6. Na route nationale 7. Niany nandeha natao AR, mon Dieu. Oh! Ino fo maasanareo armateur ny auto école à Madagascar io. Bo ampiasosy koa. Sady gilany maregny jamba. Abruti, miala tsiny e. Ndre vazaha baka andafy, ndre américain baka en Amérique zao nitondra tomobile amitsika ry. AR, qu'est-ce que ça veut dire? Rumba magnontany, ino ma le AR? Ça sort d'où? Aza ovagna le code de la route. Araiky zay. Le autoroute, za tsy haiko nahita e. Tsy haiko olo sasany. Za mba fa nandeha ta Suisse. Za mba fa nandeha ta Allemagne. Za mba fa nandeha ta en Italie. Za mba fa en Espagne. Mba maro pays européen nandeha. Za tsy haiko nahita autoroute misy Grand S. Grand S. Autoroute ny Madagascar misy Grand S. Za tsy nahay hoe io mananjary circuit. Asa hainy présidentsika ino dikany hoe circuit zay tsy hainy baka. Circuit zay président antany fagnanaovandreo Formule 1 le araiky kaindreo hoe F1 na le GP Grand Prix. Karaha atao hoe Grand Prix de Monaco. Za tsary nahita circuit de Monaco misy Grand S. Non, tsy circuit fa autoroute à Monaco misy Grand S. Circuit no misy Grand S. Mahajôry pilote nisy Formule 1. Fa autoroute
nisy Grand Est. Za ndraiky mety tsy gaga za fotony iny. Gouverneur Nalamanga baka ancien pilote ni rallye. Mety zay donc nagnanaovandrozy mety ho avy eo koa zanany andeha hagnano rallye io circuit amizay Tamatave Tananarivo. Autoroute indesina Grand Est, non, franchement, président, nino raha andeha ataonao en Europe, nino raha andeha ataonao Japon, Chine, ndeha Dubai ary tsy magnano autoroute Grand Est. Tsendro, mamorogno tsendro, mangalataka tsendro, magnano raha n'importe quoi spécialité ndro. Spécialité ndro, autoroute zegny koa ataotsika mivolagna gasy amin'olo mandeha vity. Lalagna manapaka zegny président le plus vite possible za mila avy an-tany igny malaky. Igny nahavy vazaha nagnano hoe autoroute mahitsy ankamaroany. Zegny aviandreo mandeha 130, 120, 110. Ndetsika mikoragna amin'ny fotoagna zio fo voie rapide fa anao fa mahazo mandeha 110, 115. Tegna mariny volanao mon frère. Akory matoatsika i-développer. Bady olo mitondra atsika. Gouvernement gogo. Peuple amizay badoigna sady gogoegna. Si président mba fanagnano izy mba nahavita. Nagnano amy raha tsy manjary. De anginy zay tsy andeha amenareo ravandy. Zavanareo amy sary igny, Grand SB n'autoroute ny Rajoelina igny. Io misy lalagna mahitsy manapaka direct mahankaraty. Non, nagnano Grand S. Oh mon Dieu. Bravo président. Maheno. Amy lera reo président africain reo nikaiky anao hoe anao manana leadership. Zegny donc nikaindronao. Mampalahelo zalahy. Afambara, ahitsy, ampianarigny, anao mbola magnaraka reo olo anao nefa nivolagninay président. Reo olo magnodidigna anao reo hamono anao gn'ala baraka. Le raha ataonao reo tsy manjary tsy mampagnino zay fa zay vahoaka, zay malagasy, zay kazalaigna baraka. Anareo koa fa zatra mibaby, miseky, milanja, mititigny, miloloha. Baraka, babenareo tompony, loloavinareo tompony, tintignareo tompony. Fa zay malagasy kazalaigna baraka. Baka io ne problème, ino raha nisy io? Za tsy aiky tsy tokiky. Za mitokiky fotony ino? Mampatsiaro za volagna zandrilahy honorable Razanapera député n'Ambatondrazaka hoe reo ne mangamasika, vraiment marigny reo mangamasika. Miraraka ho azy, miraraka araikiaraiky. Ni raha mandalo zao io amin'ny ministère ny toe-karena. Président, za mitodiky aminao président. Tsy le olo miasa ministère ny problème, fa le ministre anao soloa, fa io magnabady olo. Fa impira anao volagninay président, soloa gouvernement anao arango amin'ny premier ministre, jusqu'à planton chauffeur jiaby soloa, fa ro io mamono anao, non? Raha mandalo zao io ao ministère ny toe-karena, ni agny amin'ny madiniky agny nadosy jiaby. Le ministre tsy miala, non, le madiniky ary miala. Non, attends, président, ino ma raha vozoanao ro io? Anao ne président, na anao gn'adosy ro io, na anao tsy gn'adosy ro io, vahoaka fa tsy mila anao. Voninahitra ameko anao, mialamboninahitra. Fa anao ndray koa mitady baraka, anao fa zatra baraka io. Babe fo baraka anao fa mboavy baraka maventy. Za teto fa nivolako. Ro journaliste africain avy aby io, ndraiky président ndreo, ndraiky ministre ndreo, tsy haiko nindreo ro. Maventy zala président baraka ho azo anao fa ro journaliste africain ro tsy mitokiky aminao. Tsendriky naiky raha nivinaka amin'ny tany. Izy magnangy ao io, journaliste africain mivolagna président tsika ao.
Ny volaniko teto anao président fa ro io andizanao agnala baraka anao. Voilà izy akeo tsy bety. Vao moaly vita fivoregnanareo 45e conférence ni Sadika. Nomaly fonao fa nitedradre ny journaliste africain reo nasasay andro. Heureusement tsy journaliste Madagascar fa iny koa journaliste Madagascar fa ela koa ziny samborinao ny gadrenao fa ziny journaliste africain tsy sakinao. Aboko tseniky nefa io za zo sura rozo avy amindro agny. Mbola ngano montage, mbola ngano nini, mbola ngano briefing, mbola ngano nini. Io amizay ro manonga plateau. Magnateva-tevanao. Tsara va volagna anakase président. Mbo avy ro ngano raha zegny am plateau. Ke za mivolagna atsika kazapedin'olo. Aboko atsika io mianky mitavandra aliko andrefa. Koa fitondragna ty aliko andrefa tsy tavandregna ro. Ny any sisa azo atao ambarako anareo. Aleo fo atsika samy mandiniky mifampitandregny, mifagnato, mifagnampy. Fa nareo koa ndi tavandra fitondragna, iampy ny fitondragna. Ary la mère izy izy tsy mikoasy. Ah oui. Tegna marigna raha ambarako zegny. Nareo la mère. Fa atsika mandinia. Vraiment atsika mandinia. Mafy raha ty nitondra zalahy rito atsika. Tegna mafy. Fa tsy haiko. Ndeha atsika wisy jery. Amaragnako izy ikoragna za momba ny MRFM source. Za ty boka henareo fa za tsy de tia mamalimaly raha karaha io, volabolagna raha karaha io parce que naka matetika ambarako hoe atsika olombelogno karaha lamba midokany. Atsika samy managna ny tiatsika. Izy koa rino hitanao metimety. Bonne chance, mandehana. Izy koa ny ato hitanao tsaratsara. Bonne chance, aleva. Fa azakadalen'olo ke ampedy Zokbe, Joakim, Ndaoma. Zay tsara kaka misy ampondiny Jean Tongaravika ampedivonareo, zay tsy miady. Fa zay mahay hoe objectif miala agnatin'ny jaly. Miala agnatin'ny fasahirana. Zay tsy misy Jésus-Christ fa tsy misy Lionel ex-Barcelonais. Zay tsy Mahomet kende agnano clique le doigt karaha ange Joséphine. Ange gardien Joséphine ke clique le doigt miova raha jiaby. Non, fiaratsika jiaby, fandiniatsika jiaby, ny fitsanganatsika jiaby no mampiova raha. Fa tsika ndraiky koa agnano jery gogotsika io. Agnano jery ny ambordo ataony io. Vavatsika feno jofitsy ny volagna io. Atsika keo ke ny MRFM source na ny MRFM tsotra na azovy io, na azovy io, na azovy. Anao tompony misafidy ny tianao. Eto tsisy olo nitirigny orogno menamena. Wala nitirigny tenda fa be. Anao tompony mahay ny safidy tianao. Ary iny hitanao metimety. Non. Tsy eloko, tsy andesigny ady, tsy andesigny ankany. Fa tsika kazapedivon'olo. Kazapedivon'olo. Atsika io fa misy ny be, misy ny vantombantony, ary misy ny zanazanany, ary misy ny bitiky. Atsika jiaby samy mehe mandiniky. Ka zegny izy riavako aby, isorako anareo nitandregny hatramin'ny farany, magnano velomanareo Zokbe amin'ny magnaraka koa